chwilio am y cig. Wedi cael cyfle i bwyso am Esther. Mae'n gweld nhw'n cerdded unwaith yn rhagor a Cain Owen o Sir Fôn yn gwmni fi o hyd wrth gwrs. Dosbarth anodd iawn i'w feirniadu yw hwn, Cain, achos mae yna safon arbennig yma. Oes, mae'r safon yn arbennig o'n blaen ni. A dwi'n siŵr geith y beirniad chydig bach o gur pen wrth bendroni wan. Ond i mi'n bersonol, mae yna ddwy heffer go special yn y dosbarth yma, sy'n newydd yn pasio ni wan. A dwi'n meddwl bod e wedi tynnu un ohonyn nhw fewn rhif 17, honna ti'n sôn am, wedi dod lawr o'r Alban mae hon, Molly Malone. Wedys ti am hon hefyd yn gynharach yn do, bod hon wedi dal dysylwyd i adolygad di'n do? Mae yn effer. Drychai, wel. Does na ddim gwastraff o gwbl. Oes. Mae'n sefyll yn dda, mae'n dangos yn dda, dwi. Mae'n dal i ffen yn uchel, mae'n chlystu ymlaen, mae'n edrych yn dda, dwi. A wedyn rhif 18 yn cael ei thynnu ymlaen i'r ail safle ar hyn o bryd. Sef Heffer, da ni wedi drafod amdan gan Cai a'r teulu. O'n i'n hoff iawn o honna hefyd, mae rai fi weid. Does na'n byd i wahaniaethu rhwng y ddwy yna, nag oes, maen nhw mor dda, mor llawn o gig. Ond dwi'n meddwl falle bod yr Heffer yma just yn dangos un chydig bach yn well yn dwi. Mae'n weld yn fwy hapus fan hyn yn y cylch rhyw ffordd yn dwi. O bosib mae yna chydig bach fwy o steil yn perthyn i'r gyntaf yma. A does na ddim gwastraff o gwbl ar ei bol hi na'n byd. Nag oes, dim o gwbl, a dyna ni'n gweld y ddwy. Mae yna fwy o led, dwi'n meddwl falle yn perthyn i Heffer Cai yn does? Oes wir. A dyna ni. Dyna chi'r heffrod sydd o blaen y beirniad, Chris Penny, ond dwi'n meddwl mai dyma fydd y drefn fel hyn fydda nhw nawr, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bydd yna newid mawr nawr i'r drefn yma. Heffer o'r Alban yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Heffer teulu Edwards o Betws Gwerfyl Goch yn yr ail safle. A fydd na newid mynd i dod at y bed. Mae fe'n edrych unwaith yn rhagor Cain yn dwi. Mae'n edrych. Mae yna bwysau mawr arno fo efo'r dosbarth sy'n ei flaen o heddiw. O, oes. Neu bos ac o'n i bai, oes. Yn ôl unwaith eto. Teimlo'r cig ar yr asennau ar y chwarter i ôl. A fydd na newid. Dwi ddim wedi newid i feddwl bore yma o gwbl mewn unrhyw ddosbarth arall, felly... O, mae yna fwy o heffrod o'i flaen efo'n hyn nawr, yn does? A dwi'n meddwl bod hi'n saff deud hefyd, ddim yr heffrod tryma o bosib sy'n y dosbarth, sy'n fynd â hi, mae'r rei sy'n chydig bach ysgafnach o bosib yn eisiau drwyddyn nhw. Yn union, a mae wedi newid y trydydd ar pedwerydd safle, mae rhif 23 wedi cael ei dynnu i'r trydydd safle. Mae hon wedi dod o Aberhonddu, felly ddim yn rhy bell o faes y sioe. Neiddo i Mr a Miss Elfed a Samantha Williams. So mae nhw yn y trydydd safle. Ond yr Alban sydd ar y blaen ar hyn o bryd. Yw e mynd i newid i feddwl, tybed? Dwi'n meddwl. Mae wedi stico at ei benderfyniad. Yn aml iawn, maen nhw'n gweld y cynta'n syth ben ydyn nhw. Maen nhw'n gwybod yn union pwy sy'n mynd ar ei gyntaf. Wel, arbennig iawn. Molly Malone wedi mynd ar garden goch yn y dosbarth i Heffrod Charolais, Heffrod o darw Charolais. A'r garden goch yn mynd i'r Alban, a Cain, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. Croeso. Dosbarth yma, dosbarth arbennig. Diolch yn fawr i ti. Croeso.